Maidin luin a bhí ann. Bhí na daltaí ag freastal ar rang matematica. Bhí an múntóir ag an glár bán. Bhínig si do na daltaí conas ceist algébert a dhéanamh. Ag bun an ranga, thóg buachail amháin a ón póca amach. Seán an tanam a bhí air. Las an scáileán agus chonig sé téacs ó na chara líam. Lei sé an téacs. Bheadh cóisiir ar siúl ar an ine I deach líam. Tuis go mbeadh a hismothirí as baile. Bhí aird teáin ar an bhón póca. Go toban rug an múntóir matematica ar an bhón. Ba léir an a haig nach raibh si peoch sásta le humpar an bhuachaile. Banú get as na daltaí eile sa rang. Bhí trua acu do theán. Chuir an múntóir go dtí ofaigh an phríomhaide é. Bhí Seán an bhuartha. Bhí an príomhaide ar buile. Dúirt sí leis nach raibh meas aige ar rialcha na scoile, agus gur chuir sé isteach ar imachtaí an ranga. D'admhaigh Seán gur gníomh amaideach a bhí ann, agus gheall sé nach dárlóg sé arís. Rug an príomhaide ar an gcatháin agus chuir sí gléach ar bhóthar Sheáin. Dinis an príomhaide an dros scéalde. Níor cred máthair Sheáin an scéal agus dúirt sí go dtiocfadh sí chun na scoile láithreach. Nuair a thris sí an scoil, tugadh máthair Sheáin go dtí ofaigh an phríomhaide. Bhí Seán agus an príomhaide ag fanacht orthu. Thug mám iad béal do Sheán. Bhol si dó aghaidh go thuairt ar a chuidibre agus na scrúdathe. Dúirt sí go raibh súlacha gur eolaim sé ceacht an lá sin agus nach dárlóch a lehéid arís. Dúirt an príomhaide leis go raibh ar clí le rialacha na scoile agus deas hampla a thuairt do na daltaí eile. Thug sí rabhadó go mbeadh sé ar fionraí dá mriseadh sé na rialacha arís. Ghabh Seán leiscéal leis an príomhaide. Dúirt sé go raibh brón air agus nach mriseadh sé na rialacha arís.